Bismillahirrahmanirrahim. An Jabir radhiyallahu an. Hadis nu kadua katampi ti Jabir radhiyallahu an. Saur Jabir, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza khotaba ihmarrat ainahu, jika Rasul berkhutbah maka kedua matanya memerah. Wa ala sawtuhu, dan ketika Rasul berkhutbah suaranya Rasul itu sangat tinggi. Wastadda ghadbuhu, dan ketika Rasul berkhutbah nampak sangat marah. Hatta ka'annahu mudziru jaisin, seolah-olah ketika Rasul sedang berkhutbah, Rasul sedang memberikan peringatan kepada bala tentara atau kepasukan. Yaqulu sabbahakum wa masakum, saur Rasul, musuh akan datang di waktu pagi dan musuh akan datang di waktu sore. Dalam arti, kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sedang khutbah ihmarat ainahu, kedua matanya itu memerah, berem. Nu kadua, istada ghadbahu, ketika Rasulullah sedang berkhutbah seperti Rasul itu seperti nu ngambek. Nu katilu ala sautuhu, suaranya tinggi tarik, sabab biasana ari keur khutbah teh sok nundutan. Keur khutbah teh lolobana kumaha malaweung, padahal ari khutbah teh lamun dina Jumat akur jeung 2 rakaat zuhur. Al-khutbatu fiha makana rok'atain minad zuhri. Ari khutbah dina Jumat teh eta sadarajat akur jeung 2 rakaat dina salat zuhur. Mantap urang jang santri ya calon-calon khatib kudu bisa ala sawtu, sora teh kudu naon sing bisa tarik, supaya naon arana oge khatib mituturan manusia, jadi supaya manusia teh bisa nyaring, supaya manusia teh bisa ngadenge kana sora urang. Nah maka sabada urang uninga tina ieu hadis anu didugikeun ku Rasul anu katampina ti Jabir, maka urang kudu ngikuti kana sunnah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu bu'istu ana wasa'atu kahatain, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, aku diutus dengan hari kiamat, saur Rasul, seperti ini.
Jadi Rasul teh nyebutkeun ka hatain teh bari kumaha? Ngangkat ramo. Anu disebut di dieu hatain baina usbu'aihi as-sababah wal wusta. Lamun ceuk urang mah antara telunjuk jeung jari tengah jajangkung. Jauh apa deket? Lamun ayeuna urang rek ka Bandung, jauh mana ya? Antara curug jeung jajangkung jeung jari tengah. Jauh mana kan? Eka Talaga, Eka Lemur, jauh mana jeung telunjuk jeung jari tengah? Jauh kene ka Lemur, ka Talaga. Kahatain seperti dua telunjuk. Dalam arti ketika Rasul diutus pun kiamat itu sudah dekat. Naon maksudna Rasul memberikan pengingat? Karena banyak manusia hidup di dunia terlena dengan kemewahan dunia. Banyak manusia di dunia yakin akan kembali kepada Allah di akhirat, tapi seolah-olah dia lupa akan bekal untuk akhirat. Banyak manusia yang di dunia mengucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un, diakui bahwa dirinya milik Allah dan yakin akan kembali kepada Allah, tetapi waktu hari ini di dunia kadang sibuk bukan untuk bekal nanti di akhirat, tetapi sibuk dengan kehidupan dunia yang mana kesenangannya, jabatannya, segala fasilitas yang kita miliki hari ini di dunia itu semua tidak akan kita bawa kepada Allah ketika kita meninggal. Jadi Rasulullah itu selalu menyampaikan, ketika Rasulullah sedang khutbah memperingatkan, hati-hati, ada musuh yang akan menyerang. Sabbahakum wa masakum, di waktu pagi kalian dan di waktu sore kalian. Pertama, musuh itu syaitan. Yang kedua, musuh itu kematian. Kadang yang disebutnya kematian itu tidak melihat waktu. Bisa datang waktu pagi, bisa datang waktu sore, bisa datang kapan saja, tidak ada yang tahu. Maka Rasulullah mengingatkan, wastadda ghadbuhu ka'annahu mungdiru jaish. Ketika Rasulullah berkhutbah, seolah-olah Rasul itu sedang merapatkan barisan supaya benar-benar manusia itu mengingat bahwa dirinya itu akan meninggal dan bersiap untuk membuat bekal setelah meninggal. Wa yaqul, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, amma ba'du, fa inna khairal hadis kitabullah wa khairal hadi hadiyu Muhammadin wa syarrul umur muhdasatuha wa kullu bid'atin dhalalah. Sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du fa inna khairal hadis kitabullah, maka sesungguhnya sebaik-baiknya perkataan, yang paling baik adalah kitabullah. Sebaik-baiknya kalam, sebaik-baiknya ucapan adalah kitabullah, yaitu kalamullah, Al-Quran. Wa khairal hadi hadiyu Muhammadin,
dan sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuk yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umur muhdatsatuha. Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seburuk-buruknya perkara adalah perkara-perkara yang baru. Wa kullu bid'atin dhalalah, dan seluruh bid'ah perkara yang baru adalah kesesatan. Dalam khutbahnya Rasul menyampaikan, fa inna khairul hadis kitabul. Rasul mengingatkan, ingat para sahabat, sesungguhnya sebaik-baiknya percakapan, sebaik-baiknya perkataan, sebaik-baiknya kalam adalah kitabullah. Jadi tidak ada yang mengalahkan kepada kitab Al-Quran. Kalam yang terbaik adalah kalamullah. Lamun urang bingung, lamun urang tersulit, kade ulah mopohokeun kana kalamullah. Ulah ari keur susah maca Al-Qur'an, keur bungah mah poho kana Al-Qur'an. Ari keur sulit baca Al-Qur'an, leungit kasulitan poho kana Al-Qur'an. Jadi saur Kangjeng Rasul, inna khairul hadis kitabullah. Sebaik-baiknya cerita, sebaik-baiknya perkataan adalah kitabullah. Wa khairul hadiyu Muhammadin, dan sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran oleh Allah diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Quran itu sebagai hudan, petunjuk linnas bagi manusia. Maka orang yang melakukan dan melaksanakan serta mengamalkan petunjuk Rasul, berarti orang tersebut berada dalam petunjuk yang benar. Wa syarrul umur muhdatsatuha. Seburuk-buruknya perkara, seburuk-buruknya yang ada di muka bumi adalah muhdatsatuha, sesuatu yang baru. Apapun yang tidak pernah dicontohkan oleh Rasul, diada-adakan, itu disebutnya syarrul umur, sesuatu yang buruk. Jadi lamun anu teu diajarkeun ku Rasul, ku urang dipidamel, ku urang diaya-ayakeun, eta disebutna muhdatsatuha, perkara anu anyar dina urusan agama. Maka disebatna eta syarrul umur, sesuatu yang buruk. Perkara anu anyar nu dianyar-anyarkeun, wa kullu bid'atin dhalalah, eta teh disebutna bid'ah. Perkara anu bid'ah hukumna sesat. Jadi anu sesat teh lain jalma anu ngamalkeun Al-Qur'an. Yang sesat itu bukan orang yang mengamalkan Al-Qur'an. Yang sesat itu bukan orang yang menghidupkan sunnah Rasul. Tetapi yang disebut sesat itu ketika kita mengerjakan sesuatu perbuatan yang tidak pernah diberikan contohnya oleh Rasulullah, itulah yang disebut orang sesat. Ngan di akhir zaman mah bakal dibalik. Orang yang berpegang teguh kepada sunnah, mengamalkan sesuai dengan syariat, itu akan dianggap aneh, bakal dianggap asing, bahkan akan disebutkan orang yang sesat. Itu di akhir zaman.
Dan ayeuna oge geus mulai terbukti, mulai terjadi. Jadi ketika manusia mengamalkan sunnah dianggap asing. Ketika ada orang mengamalkan Al-Qur'an dianggap aneh. Bahkan aya anu nyebutkeun nepikeun ka golongan naon? Sesat. Padahal yang disebut sesat itu ketika apa yang kita kerjakan tidak pernah diberikan contoh atau tidak ada contohnya dari Rasul, itu disebutnya syarrul umur. Kenapa disebut syarrul umur? Sesuatu yang buruk. Karena dengan diutusnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Islam itu dan pola hidup manusia telah disempurnakan. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina. Dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah menegaskan pada hari ini aku sempurnakan untukmu dinakum, pola hidup, aturan hidupmu. Din aranya. Wa atmamtu alaikum nikmati, dan kami sempurnakan nikmat terbaik untukmu yaitu Islam. Wa raditu lakumul Islam madina, dan kami ridhoi untukmu Islam sebagai din. Jadi lamun ayeuna geus sampurna, aran-aran geus sampurna ulah dimodifikasi. Jadi ulah nyieun agama anu geus sampurna dimodif deui. Jika Vespa bae dimodif ulah. Summa yaqulu, teras Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawu, ana aula bi kulli mu'minin min nafsi man taraka malan pali ahli wa man taraka dainan aw doyaan fa ilayya wa alayya. Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku lebih dekat kepada tiap-tiap orang mukmin daripada dirinya sendiri. Barang siapa mati meninggalkan harta, maka hartanya untuk keluarganya. Dan barang siapa mati meninggalkan hutang dan orang-orang yang harus ditanggung jawab olehnya, maka kepadaku dan menjadi tanggunganku. Jadi saur Kangjeng Rasul tak sapertos kitu. Naon maksud tina ieu hadis? Bukti kasih sayang Rasul kepada umatnya. Ketika seseorang meninggalkan harta, maka hartanya untuk ahli warisnya, untuk keluarganya. Ketika orang meninggalkan hutang, maka hutangnya itu menjadi beban tanggung jawab bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksudnya apa? Ketika Rasulullah menyatakan man taraka malan pali ahli, barang siapa meninggalkan harta, maka hartanya akan menjadi milik saudaranya, menjadi milik keluarganya. Tetapi wa man taraka dainan aw dayaan fa ilayya wa alayya, maksudnya Rasul akan menanggung jawab semua hutang pihutangnya dalam syariat Islam. Misalnya hiji jalma maut, boga anak, boga kulawarga anu ditinggalkeun, bogaeun naon? Bogaeun hutang. Maka kuduna dalam Islam itu ada pihak yang siap pikeun mereskeun. Jadi ditanggung jawab kalawan baitul mal. Ieu teh bukti kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tanggung jawab Rasul ka umatna bukan sebatas hari ini di dunia, tapi sampai urusan di akhirat. Hiji jalmi anu maot dina kaayaan boga hutang,
bari eta jalma teu ngagaduhan harta pas maot teu boga harta, teu boga sawah, teu boga kebun. Nganu boga teh naon we? Hutang ngungkul. Jadi ngan boga naon mun maot teh? Boga hutang ngungkul. Sawah teu boga, kebun teu boga. Maka jalma anu saperti kitu ditanggung jawab ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapan Rasul menyatakan ini? Semasa Rasul hidup. Ada sahabat Rasul meninggal, dia itu seorang fakir, punya anak, punya istri, tidak punya harta, tetapi boga hutang loba. Saur Rasul teh keun ku kami ditanggung jawab naon nama? Hutang nama. Nah, itu adalah cerminan dari seorang pemimpin. Jadi seorang pemimpin itu benar-benar tanggung jawab kanu dipimpina sehingga hayang nyalametkeun dunia jeung naonna jeung akhiratna. Tapi ditanggung jawab sote lamun eta jalma anu maot teu boga harta. Jadi pas meninggal teh ninggalkeun hutang sehingga jadi beban pikeun nu jadi kulawargana, maka hutang orang tersebut saur Rasul fa ilayya wa alayya, ku kami ditanggung jawab. Rawahu Muslim. Ieu hadis diriwayatkeun ku Imam Muslim. Wallahu a'lam bishawab. Rabbil fana bima alamtana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi baqina